¿Cómo están? Bráðum fer að líða því að þið þurfið að fara í spænsku próf og mér langar að fara þessi gegnum það með ykkur, sem sérstaklega því var ekki í tímanum, senastu tímana, hvernig við getum undirbúið okkur sem best fyrir það að fara í lokaprófið og sína ykkur líka hvernig það er uppbyggt. Ég ætla að byrja ykkur að opna innun ykkar. En svo sjá ég hérna til hliðar þá ég er búin að opna það sem að þið hafið og ég ætla að sjá þetta svona sem nefandi. Það gangi ekki, svona. Og hér inn á innu og undir efni erðu með heilmikið af efni sem við getum notað en það verður náttúrulega að gerast í hérna samhengi við námsefnið ykkar. Þannig að best er að þið hafið útprentað þessi hérna útprent, má sjá, sem við höfðum yfir annar og að þið skiptið ykkar undirbúningi í þessa fjóra kafla sem við vorum búin að vera að fara yfir á henninni. Þeir eru náttúrulega allir hérna líka inn á innu undir material del curso. Ef við förum hérna efst upp á það sem að við höfum undir efni á innu, þá sjáum við að hér erum við með tjekklista fyrir prófið og þið fenguð það líka í hendurnar í seinasta tímunum þó að sem ég hitt ykkur og það hefði nú ekki verið almennilegu tími. Ég ætla að byrja ykkur að hafa tjekklistan ykkar opin, bara svona svo við höfum yfirsýn yfir það hvað það er sem að þið ætlið að ná yfir og hafa tök á, þannig að þið opnið tjekklistan ykkar og sjáið að þar erum við með atriðin sem ætlum að fara í eintöluna og fleirtölan og kynið, ákveðin greinin, spurnarfornöfnin og þar erum við með merkt hvað blaðsjur er að vera hvar, sagnirnar sem eru virkilega mikilvægar og beigingarnar á þeim. Hér erum við með sagnirnar ser og estar og æ sem að allast þýða að vera og við vorum búin að vera með svolítið fókus á, þannig að það þarf að kíkja á þær. Í þessum punktum fyrir lokaprófið eða tjekklistanum þá erum við með tilvísunar í bók sem að heitir Correcto. Þessi bók er aðgengileg á bókasafninu, hún er bakvið þar sem að afgreiðslu fólki í bókasafninu er og endilega að kíkja í það ef að ykkur finnst eitthvað upp á vanda. Annars erum við með heilmikið af efni hérna innu undir efni og ætla að fara aðeins yfir það hvað þið getið og hvernig þið getið nálgast það. Undir liðnum sem heitir próf erum við með tjekklistan sem við vorum að skoða. Síðan erum við með dæmi lokapróf sem ég ætla að byrja ykkur að opna og skoða eftir að hafa kíkt aðeins á efnið og farið einu sinni eða tvisvar yfir það efni bæði námsefnið ykkar, vídjóin og þetta sem að hér er nummer 3, verkefni með próflestri. Ef þið opnið verkefni með próflestri, þá sjáum þið þar, hérna er það að sjá, downloads, verkefni með próflestri, þá er þið að sjá þar, þá sjáum þið þar að hér höfum við yfirferð fyrir lokapróf og þið eru beðin að gera nokkur verkefni sem eru til þess að undirbúa okkur í ákveðnum atriðum fyrir lokaprófið sjálft. Hér erum við með æfingar í kynunum, greinum og fleirtölu, tölurnar, sagnirnar og sagnirnar að vera, orðaforðin yfir fjölskylduna, orðaforðin yfir spurnarfornafnin, yfir starfsheitin, yfir orð sem að tengduru borgum og staðsetningu, klukkuna, veðrið og síðan það síðasta sem við fórum í sem var estar og gerundio, það að vera gerandi eitthvað, estoy hablando, ég er talandi, estamos escuchando, við erum hlustandi. Jæja, hér erum við sem sagt með verkefni, þessi verkefni með próflestri sem við sáum á þann, sem að gott er að gera tvisvar, þrisvar yfir fyrir lokaprófið sem er núna þriðjudaginn, 12. Við erum líka með dæmi lokapróf og lausnir við þessum dæmum.
Þetta er hérna, tækifæri fyrir ykkur til þess að prófa ykkur sjálf og athuga með það hvernig þið standið ykkur eða líka til þess að sjá uppbygginguna á prófa. Þetta eru leiðbeiningar fyrir munnlegt próf, þetta eru svo sem að geta á því að halda að því að þið eru búin í munnlegum prófum en þetta getur að sjálfsög hjálpa ykkur heilmikið. Ef við opnum hérna dæmi lokapróf, þannig þið sjáu hvernig svona próf er uppbyggð, þá eigið þið að sjá að við byrjum á því byrjum á því að sjá texta sem að þið hafið ekki lesið áður. Þið er lítill texti, þið hafið ekki lesið henni texta áður, en þessi texti er gerður úr þeim orðaforða sem að þið sjáið í heftunum ykkar í þessum fjórum köflum sem við fórum yfir. Við höfum verkefni út frá textanum, verðað eru falsó, satt, eða ósatt spurningar og síðan erum við með nokkra spurningar úr textunum þar sem þið verður að passa að svara alltaf með heilli setningu. Það er að nota sögn í svarinu til sem við sjáum við sem erum að fara yfir þetta að þið kunnið og hafi vald á því að nota sagnirnar í mismunandi persónu. Í prófinu eru heilmikið að litlum atriðum að setja í fleirtölu, breyta úr karlkyn yfir í kvenkyn til dæmis, segja hvað klukkan er, skrifa tölur hvort sem það er í bókstöfum eða tölustöfum. Við höfum innfyllingar með sögnum, þar sem þið setja í sögnina í rétta persónu og rétta tölu og síðan eru þið beðin að svara spurningum almenns eðlis, svona svipa eins og þið gerðuð í munnlega prófinu. Spurningum eins og hvenær þið eigið afmæli, spurningum eins og hvað þið eigið heima, hvernig húsið ykkar er, hvað er í herberginu ykkar. Eitthvað sem að við kemur þessum þemum sem við höfum verið að vinna með. Það loka þessu og bendi ykkur núna á það sem að er líka að finna á innunni, við erum með heilmikið af vídeo. Ég myndi mæla með því krakkar að þið myndi taka hvern kafla hún í það fyrir sig, renna yfir verkefnin og textana sem að þar er að finna. Þið sjáu það í fyrsta kaflanum erum við nokkuð mikið að tala framburð. Það er að sjálfsögðu ekki mikil áherslu lög á það í skriflegu prófi, þetta erum við búin að fara í gegnum það í munnlega prófinu, en að þið farið í gegnum þennan fyrsta kafla og kíki síðan eftir að hafa rennt yfir bæði kaflan á pappír eða í tölvunum ykkar, farið síðan og kíkið á þau vídeo og þær glærur sem eru til á vinnunni. Við erum með glærur um það og vídeo um kynningar á sjálfum sér. Við erum að glærur alls konar lýsingarorð, við erum að glærur þjóðernisheitin, nationalidades og við erum að tengla inn á námsvídeó eins og mývíða loka og líka vídeóin sem að fjalla hana Evu sem ég hef verið að sýna ykkur svolítið. Þegar við erum búin að kíkja hérna á nokkur vídeo sem að eiga við umfjöldunarefni fyrsta kaflans, þá myndi ég ráðlega ykkur að taka smá pásu, hlusta á smá Shakiru. Kannski að fá okkur kakú og taka síðan til við að kíkja á efnið og glósurnar ykkar og líka þegar við þau munnlegu verkefni sem þið gerðuð í sambandi við Unidad número 2, heilmikið að sögnum. Hér vorum við líka með veðrið og klukkuna, þannig að þetta eru mikið að litlum efnum þegar þið hefur rennt yfir þetta í bókin ykkar eða tölvun ykkar, þá leggjið til að þið kíkið á vídjóin sem að passa fyrir þetta efni. Hér erum við vídeo Laura, klukkuna. Hér erum við með vídeo Gideon Boasi, veðrið. Og hérna erum við lagið, Gideon Boasi oi. Hlusta á það. Um að gera að... Nei, hvað er þetta sem þið lagt?
verið með vídeó um hús og liti, við erum með vídeó um Laura, dagana, mánuðina. Þannig að þetta er eitthvað sem gott að fara yfir, sérstaklega þeim eru búin að fara yfir og lesa á milli alla blaðsíðna hérna. Kíkja á glósurnar sínar, glósur bara nýtt. Við erum með tónlistina hérna, ekki neittilega mikið þar, en verkefnin sem þið hafi verið að gera geta líka hjálpa okkur. Hér erum við með í partinum Tareas verkefni, gagnvirkaræfingar bæði fyrir próf 2 og síðan gagnvirkaræfingar úr köflunum nr. 3 og 4 og þetta er eitthvað sem ég hvet ykkur að sjálfsögðu til þess að nota. Hérna er ég bara með eitt Kahoot úr Familia Descriptionis og kannski að ég seti inn fleiri Kahoot svo ég geti Kahoot að ykkur heima. Og á vídeónum, ef þetta er hérna seinustu liðirnir inn á efni, það er ekkert sem að þið, hérna er þetta allt sem þið eru búin að prenta út og hafi hjá okkur og ennlega sér sútílaus eru bara linkarnir og orðabækurnar og það, þannig að þetta er ekkert sem þið þurfið nauðsynlega að opna, en ég myndi ráðleika ykkur að opna Gerundio, það seinasta sem við fórum í með málnotkunna, ég er talandi, stoy hablando, ég er lærandi, stoy estudiando, þetta. Þannig að hér erum við með heilmikið efni og núna er bara komið að ykkur að skipuleggja ykkur, þetta eru fjóri kaflar, þetta er heilmikið efni og munið bara að taka ykkur pásur inn á milli og líka muni það að hlusta á eitt og eitt lag á spænsku inn í ykkar námstíma, það er líka hérna undirbúningu fyrir prófið og það síast alltaf smáinn. Ég ætla bara að óska ykkur rosalega góðs gengis og vonandi að þetta hérna, þessi undirbúningur hjá ykkur verði bara ánægjulegur og útkoman góð. Ég set nokkra punkta hérna inn á tilkynningar og ef þið eruð einhverjum vafa eða með einhverjum spurningar, þá getið þið sendt mér tölvupóst. Gangi ykkur vel!